Bien-aimé, l'ignorance est le camp de concentration du diable, le royaume dans lequel il a pouvoir. C'est en effet la seule arme qu'il peut utiliser efficacement contre vous. Pour marcher dans une plus grande mesure des libertés et des victoires qui sont déjà les vôtres, de l'héritage incontestable que Christ vous a chèrement acquis, vous avez besoin de connaître la vérité sur votre réelle identité. Cet ouvrage en vers n'est ni une fable ni un conte de fées. Fruit d'une expérience intime et vivifiante, ces psautiers contiennent 18 psaumes et 3 hymnes qui dépeignent tous des faits. Ils sont écrits sur base des évidences et des faits. Chacun d'eux résulte de la découverte de ma véritable identité. J'ai connu avec certitude et joie la vérité sur qui je suis réellement en Christ, et cela a transformé ma vie en une belle histoire d'espoir et de rédemption. Je vous encourage ainsi à l'écouter, à méditer sur ces faits véridiques et édifiants transcrits en poésie. Laissez-les prendre racine dans votre cœur et dans votre esprit, et vous changerez vous aussi de façon radicale l'image dominante et inconsciente que vous avez de vous-même, votre portrait dans votre subconscient. Un lionçon élevé au milieu des chatons pourra penser qu'il est un chaton, jusqu'à ce qu'il découvre le contraire. Je suis bien heureux car j'ai trouvé ce que mon cœur cherchait. Et le désir le plus profond de mon âme a été comblé. Mon Dieu, il y a si longtemps que tu es avec moi et je ne t'avais pas connu, et moi-même non plus. Mais je sais maintenant qui je suis parce que je connais qui tu es éternel. Rien ne peut remplacer le bonheur de te connaître, Dieu véritable. Si la vie de Jacob avait changé après qu'il t'ait vu face à face, la mienne n'est plus la même depuis que j'ai eu la grâce de connaître ma vraie origine que tu es. Oh, combien ta connaissance est excellente. Elle a plus de valeur que toute autre chose. Celui qui la trouve a fait la plus grande des découvertes. Il a trouvé un bon trésor qui ne lui sera point ôté. Et son nom sera inscrit dans le livre des vies parce qu'il aura découvert la source des vies que tu es. Ce ne sont pas la chair et le sang qui m'ont fait découvrir cela, mais c'est toi-même qui t'es fait connaître à moi. Et je te crois. Tu es véritablement mon Père. C'est lui qui a pensé mon existence depuis l'éternité et qui m'a engendré selon sa propre volonté. Depuis que je suis né de toi, tu as toujours été là pour moi. Tu n'as jamais cessé de me montrer ta tendresse et de m'aimer de manière étroite, intime et personnelle. Parce que je te suis cher, la prunelle de ton œil. Je suis ton fils, l'image de ta propre personne. Assurément, tu es mon Père. Père aimable, tendre, rempli de joie et d'amour envers moi. Je ne le savais pas. J'ai vécu une crise d'identité, je ne savais même pas qui j'étais. J'ai souffert d'un mauvais portrait de toi et de moi-même. Je te croyais lointain et peu intéressé par ma vie. Il m'a été dit, connais-toi toi-même et deviens qui tu es. Mais maintenant, je sais que la clé de la vie, c'est en vérité. Connais Dieu toi-même et découvre qu'il t'a créé pour être. L'idéal dans la vie, je l'ai compris, c'est de te connaître. Et la charité très bien ordonnée commence par toi seul. C'est pourquoi tôt le matin, au frais du jour, je vais réveiller mon corps pour me prosterner devant ta face et laisser mon âme couler dans le moule de ta parole et être arrosé par la sainte atmosphère qui enveloppe ta présence. Autant que se renouvellent tes bontés ainsi que tes compassions,
autant tu renouvelles ma force et source de vie. Et moi, je m'approcherai de toi avec hardiesse et révérence pour témoigner ma gratitude à toi qui as insufflé mon existence. Les premières heures de mes journées, je les passerai seul avec toi, mon Père. Dans ce lieu de grâce où je trouve toutes sortes de grâces qui me font abonder en actions de grâce. Je dirai à mon âme, réjouis-toi et sois dans l'allégresse, car le Très-Haut a fait de moi sa plus grande joie, l'héritier bénéficiaire de sa nature et de sa vie. Son bien personnel, ce qu'il a de plus cher sur la terre. Mon cœur, je le répandrai comme un parfum de grand prix et ma langue sera comme la plume d'un habile poète. Pour offrir l'hommage de mes lèvres au rocher qui m'a fait naître et annoncer à mes contemporains les merveilles de mon Père que j'adore. Je célébrerai ta grandeur parmi les peuples et je publierai ton nom parmi ceux de ma génération. Je leur ferai connaître la vérité que j'ai apprise de toi et j'en conserverai les souvenirs pour les générations futures, afin qu'eux aussi ils te connaissent, toi le Dieu vivant et vrai. Abba, comme un nouveau-né soupire après le lait maternel, mon âme soupire après ta parole vivante et éternelle. Car en elle est le pain de vie qui me fait grandir dans la grâce et dans ta connaissance. Ce pain ô combien délicieux assouvit ma faim et me donne l'espérance de la vie qui demeure. Ainsi, ton fils que je suis ne verra jamais la mort.